Bono twaimokire bono aye Moshe, eh, bono omanyete chibesa echi chimbako akorosia iga agwo, echibwenerete iga ng'a nintwe buna abagaka twaikire emiaka themanini, toragere tokwere. Aye kwabeire omorai bw'abaibori baito, gwatoraire naende otaete otorae mpaka bono naende orie chibesa chiaito. Miaka themanini twagoisanire, genda nka, tumoka, tokoorokia ng'a egesaku lasima togekore koba moyo. Lakini mogonkania ng'a simba batige baibe, nabo nkobatiga. Abanto baminto, nkorikana abanyagitari mia tatu, nkorikana abarimu ba ECD 200 bakora interview. Besa echi nochire konyora ebakobeka omobuko ng'a Etwatebire omwalimu onde bwensi okorikwa Isiri, ritang'ani etokoa baria bakoorire emiaka emenge naende ogosomia esukuru eyio. Igo bokora mboiyo omonto aragosabe besa ng'a nkoenda are gokwanera Simba amoe ribaga, bokora obwo mboiyo. Mobasa gwancha.